Wokha along kevang pusi nelitum arjulongsi nangphan nangchetongdunsi na. Te pining singkan lo nelitum laso penang kesung theklong, lo chami suma dam kesung theklong. MIL aphuthak Karbi language. Penang an ningkan pen ke MIL kepathulo lapente non kedui ke MIL kavedet asonsi theklongsi do lapente penang an Karbi Anglong riso, lo charli osomar atum ke MIL ke-enlong ke aning arong lo. Lapente bang pharo isi si Karbi Anglong bo. Lapente non dok dak jongjong Dokmoka sitame bang pharo isi sose lo charli osomar do. Halatum abang ke non ephrang abang ke bang ke avedetpo, kaprek si MIL en nangpo pu aning penang aning keduk do, laso aphuthak nangli pilo kisa. Kechengsi ke lahenlo, nanglitum nangkarju alam ta. Pen neli dak non abang ke, non alom koson ma present abang neli than thekthedetpo. Seta neli kedo tik la neli non abang neli ke ex chairman person lo. Person ke le ex chairman lo non abang ke, lasi neli kedo ahut, khikhi bom ahut alam an abang neli nangthan thekji. Pen ahok lo, Karbi Anglong mate Karbi osomar atum kesung kechingtang nang abang ke laga ahok lo. Labang ke MIL kali, elective abang. Elective subject ke lalo ningkan hini elective toklo. Anke ningkan hini elective tokdet aphi non abang ke MIL introduce detlo ma elective abang ke pavedetlo. Lasi la pachuning MIL Karbi elective ketok atum bang suri isi sose osomar atum sakoklo. Pen latum abang pining achetok thuji avarsai kelongledet. Laso ajoine si Karbi osomar atum chingtang nanglo, lake ahok lo. Seta MIL pavedetlo pu labang ke kali, MIL ke pining la non 2023 pen abang ke HSLC along MIL exam ketok labang ke kechengpo lapen lake doverpo, lake permanent lo. Lasi laso abang ke hala kapavepo abang ke lake elective abang. Elective abang te avelo. Ahok lo la, bang suri isi sose atum abang ke non last moment kopine a subject, akaprek a subject MIL en nangkokpo. Lasi komatne ke Assamese en thu nanglo, mane Hindi en nanglo. Lasonsi kesung chingtang nanglo. Lapen latum abang ke non apor lidetlo, ajat ta tevar un-elo, non exam nangkelelo. Tangte ilitum la ko-an ni aning interested keduk pen lapen ilitum laso bangso Karbi a language ke-en, elective ke-en pen non itum akaprek a language ke-en, akaprek alamthe ke-en nangji abang kesung krung avedetji ma sir? Kesung kesungpo, labang suri isi sose atum abang ke. Sungvekpo lake. Athe latum abang ke menmen si ajo vo pi vo kelo, ajo pi vo kelo pu asonsi mandetlo. Athe non exam nangkedo ta chiklo jonni bak si dolo. Exam, final exam nangkeleji. Anke latum abang ke Karbi MIL ke, sorry, Karbi elective toklongle si non abang ke Assamese kalite Hindi mate kopine ason bak si MIL tok nangkokpo laso la. Lasi latum ke akai along abang ke isi kangting pu asonsi dolo. Lasi ladak abang abang ke ahok lo, neli ta kachinidun pen ningduklo. Laso abang ke. Laso osomar atum manghu mangram re dei ma sir? Kali, lake manghu mangram ke dolo. Latum ke future amatsi latum ke labang suri isi sose ke ke-ongdun abang ke future si kanahok pu asonsi dokokpo labang ke, kalang lo. Laso alamthe Karbi Anglong pen ajat ta avarsai klemdun ta. Lake un-elo, lake apor lidetlo. Lake ajat ahin pen seta un-elo. Ajat abidi pen seta ahin ma, ajat abidi pen ta un-elo. Labang lidetlo. Athe neli non het nithom niphli aphrang mata puthot neli SEBA atum aphan chingki longlang phone pen. Lasi ne latest development chini ingtung. Lasi ladak non authority mane komatne mame atum nanglitum aphan lason nangchetong pine pen ne kachinglong ateng pen ke. Pine isi atovar akeme mate osomar aphan isi avarsai dolo ma pu. Oh, নহ'ব ছাৰ, এইটোতো বহুত দেৰি হ'ল। Lasi non abang ke un-elo. Ajat pen noi latum ke subject change vek nangpo pu lasonsi nangketha. Laso aputhak. Anta ilitum Karbi asomar kesung krungji abang ke ilitum hop bihek pen ta bang alam le kecharli kali, lapen bang alam le nangningje kali. Laso aputhak pen asap oke pon pen ini education anat pen kami a department pen sambar keklem EM pen kami laso aputhak ajat ta aveji ma sir? Non atovar avelo. Ajat atovar avelo. Lidetlo, apor lidetlo non ke. Ajat abidi pen seta hingno lo non abang ke. Lidetlo. Lasi labang suri isi sose osomar abang ke lake a future abang ke asap kasiksak dolo, katoran dolo. Te laso apot chefight te la education laso EM atum mane kadokave pen un-elo. Chefight te ajat mo atovar kedar kedar ta vangji ma sir? Lak avelo, mo next pen abang la EM, che next pen abang MIL lo. Moning pen abang ke. MIL si do. Moning pen abang ke. Lasi un-elo. Moning pen abang lo pote lake Karbi MIL ketok un thuk pon chalo. Ta pining abang un-elo. Lake ajat abidi pen ta un-elo. Lasi laso along abang ili kacherok abang kedo kenangsot athe ke lake lason implementation ajahak along kevang checheng ahut kasiksak ke katora abla abang ke chelang pameme te doji la. Athe non MIL introduce alo aphi sitame dak than abang kali pen non he question paper ke set pen lason ason doji lang lake. Chelang le te, labang mate. Tangte la bang pharo, bang suri isi alo kacharli osomar atum aphan nangli ahin pen pini pu kangni ma sir? Neli ke thang kipuji pote lake la ningkan la pining abang ke latum ke kaprek a-subject en pen, kaprek a-subject MIL en pensi lake pidun nangkokpo. Pupo lang lake atovar masa lake bor-i nangkokpo. Tangte non la Karbi Anglong ta Karbi language teacher dopik le pulote ha teacher atum abang aphan koson lake? Karbi language teacher atum abang ke than ye than bomlo. Council pensi non ko ke, non ko mane neli kedo tik an kachini ke non laso phirmo pen neli than-iklo, neli abang ke non ke ajahak alam neli kethan thekthedet pon, neli kedo ahut kekhi bom ahut alam si than thekpo. Halaso ahut abang ke bang pharo nerkep sose Karbi language teacher, Karbi medium teachers latum abang ke lake dobomlo. Pen non kimi kipi nangji do-olang labang ke bang council langpo, pipo lake bang. Kenangsot pen pipo pusi neli ta ning thedunlo. Nangli non nangliphan Dokmoka kevang lapen IB alongsi kesang pu nelitum arjulong masi nangliphan nangchetong lapen ke labangso alam nangkarjudun masi nelitum laso along nangliphan nangarjudun, kevang, non kevangji Karbi Language Board chairman nangliphan ke nangli kehangdun ason do ma? Puthot kehang ason do ma? Kali neli ke, neliphan nangpi nangvek nangji pu abang ta puthipthe, seta pilote mesenpo. Pen neli ke keklem nangji dolang aphrang papleng ne chepapleng longpo. Seta neliphan le nangpipedet pu seta ning oi athai ave, athe lake bang authority atum aning hang lake. Jongsi nangpi pulote klempo, ako nangpipe pu seta ning oi athai ave. Anto nangli pen kehangdun do ma sir? Tangdakdun do ma? Ini ke nangchipithu te mesen pu abang neli ta chipudunlo labang ke. La athe neli keklem kapachun tekang nangji kapapleng nangji dolang. Laso abang ke pudunlo. Lalo. Cholo ma. Arjudunlo.